Máximo Paz Cañuelas, sin energía eléctrica, Edesur con una fogata y al horno. La falta de responsabilidad de Edesur y los directivos de Cañuelas, en abandonar a los usuarios que pagan las facturas elevadas y confiscatorias de los sueldos y jubilaciones, esta empresa déstrata y perjudica realizando abandono de persona. La poca seriedad de estos que hoy ganan muchísimo dinero, dejaron una localidad completa sin energía eléctrica, como a Máximo Paz, hace aproximadamente una semana que se encuentran sin energía eléctrica, los vecinos cansados de cortar la ruta nacional número 205, decidieron hacer una fogata en la puerta de la oficina de Edesur en Cañuelas, en calle Juárez y 25 de Mayo el centro de Cañuelas. Los vecinos se encuentran esperando una respuesta, de los inútiles de Edesur, si la empresa hace caso omiso al reclamo que corresponde a la reparación de la línea de media tensión de 13.800 voltios que corresponde a Máximo Paz, endurecerán el reclamo a realizarse todo el día hasta que la empresa decida realizar las reparaciones que corresponde. Los vecinos linderos a la planta de Edesur en calle 25 de Mayo, están cansados de los reclamos con cubiertas quemadas, al parecer a los jefes de Edesur Cañuelas no les importa sus propios vecinos, una empresa insensible como su dueño Nicolás Caputo, socio y amigo del presidente de la nación, la insensibilidad es la característica principal para esta gente que gobierna Argentina. Cañuelas Noticias. Ahora supuestamente viene alguien para acá a las 9 de la noche y de acá van para Máximo Paz. Pero hay cuadrilla acá, hay cuadrilla. Sí, ir a la blanca nacional, la luna. Es lo mismo que vos. Vos estás ahí para cagar ahora. Pero me importa un carajo porque me voy a meter ahí adentro con fuego y todo y va a estar haciendo una escuchar. Era entre medio atajándole, dice que no. Ay, mi abuela. Ahora se viene alguien para acá. Sí, lo de acá, si le estamos prendiendo fuego a la puerta. Un huevo.